Itan bakit pututan ka manen, barbaring lumachambaanen. Arapaap mo guwapong ubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Naididamo pinutot ko, basbasol mo no di unay guwapo. Kinit daw mo nga ihaf-haf ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukel ta, kinit daw mo nga ipulpak ta. Daksang gasat ta nalobat ka, nagmaayan na lupid di anak ka. Di may katlo binukel ta, purdyos santo iskandalosa ka. Tangiwak mo kun kunakken ka, nagmaayan na bakla di anak ka. Di may kapat abungan ni ayat, ay nagbayag di in narikap. Pinasikik ken binaliktad, gimurilyamet itsura di anak. Di may kalima binukel ta, agkukurot at pistit langana. Jakayat idingem mamilit ka, tay putot ko at dakur kurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, abungan ni ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukel ta, ginit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling di nagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalo abungan ni ayat, agkan kanta ka nga agkong kumpas. Pinabatok na puray no na abgad, daksang gasat na kaya nakat mangalap. Di may kasyam inaramid tamanen, kinunam idi maudi daytoyen. Tatipot no na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakkelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalbasan na ket palaygit kan, pututan ka bakit isuti endingnan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunapoy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anaturgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko.